No ešte raz skoč. Povedz mňam, mňam. Mňam, mňam, povedz. Povedz Peppa Pig. Peppa Pig. Peppa Pig. Peppa Pig. Peppa Pig. Peppa Pig. Papi. Peppa Pig. Jajka, dobre. A ty to opakuješ. Jasmina Dilino. A čo to opakuješ? A dáš ty povedz Jožko. A ty odvoď Jožka. A ty odvoď Jožka. Taký hlas máš, že ani to nesníma taký. Neodvoď ma, to stačí. Maxinko, povedz aj ty niečo. Papa. Hej, tu nežúgaj. Čo robíš dene, Jožko? Nedostaneš ani darčeky. Hej, tu nežúgaj. Čo robíš dene, Jožko? Čo robíš dene, nedostaneš ani slovček, ani... Ticho buď. Drž hubu. Drž hubu. Taký papa. Vieš, konečne ticho. Ej, tu šlap. Bože, už mu tam nevrieskaj do toho. On neví, čo mu odpovedá. Buď ticho už. No, ti drbnem jednu. Buď ticho. Nechaj Bračeka, nech do toho hovorí. Papa. A kedy ja už som... Drž hubu. Tatínko? Kedy ja som... Nikdy. Ten nožradlivý poznámky púšťa. Papa. Kaka? Peppa Pig.